Ondizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanjo murilia Ondizi TV ngokwale nvene asentunda yende imeyo moroverio bwensa kia asenkumaninga nigomogani olia twakanyete abera wikirana ime ye studio emambi yabono astorachi gosanga nere anene mono igoro yamangana alengete okwana no wechibasari ime e county ya Kisii enganegendrete ase chingaki chiabono wakire byo mweshimiwa byo mono wakire ase faide mulilia Ondizi TV na botumania amalieta ngakikoro kwa na voigo wodi keye otenerete na bwe na ukondra voigo chikamate tenetase bunge anche samaleta ne wategari wa minto manyakanite buna manane Richmond ayori omo MC obogeka ward yugo toka miaki tutu chache south chairman ya sports culture social services ase county yetu ya Busongo na ende yugo kuisaransande se committee ya implementation na boigo ngoisaransande se committee ya budget. All right. Umushimiwa nigo tuwabeta koranga nigo mugavana we county ya Kisii abetega gocha kibene na bwo siolia umuroberi bokwena nuwa wechi basaria gochi ase abamenyi be county ya Kisii bo andamono gochi asaboro kigwa imejo school cha secondary rituko rigoro nigere inse ye wiki ya moch school cha rigoro inkyora go kwanira igoro ge tambo kereke mugavana kwena na chibasari gochi ase cha school echi secondary abatagari ba minto buna mumanyete county government ya Kisii njaruete chifomu mutinyo kabere chifomu echinanga goikira boniga abana baitu nangamba tuchibese chiaka no school fees komaete chingaki chini chingaki chingong sana ase ensemo ya economy engeri yaito erituare konyora ya keire because ibintu bya kongire lakini ebitanga gete bikaba abantu bari abande to chorre na barabu abande bare nominated bakaimoka bakarikari rube ochia ase control of budget nge budget tu abwate njare nge buya tu abere to kumusana nenga kientambe ase ange chwiki bere chietire tokamwa tigatori ke torosie ba supplementary budget yenyi digara to kore amaberera ya babwate tokayemyo kibwango kuetera chinguru cy'umugabano ito tukaminyokia ekaende kaba approved boni gantu bwate budget ne priority tu entangani kuna iriyo kugani gwaito kwarenga gwetani bintu binde byonspi na abana baito banyora kibese bagucire skuru ikikiagerete igoro mugabana launch ti kibese cyekogenda asa abana gosoma 167 million 176,000 echine chibese chikogenda asa abana baito gosoma boniga ntuache launch tigoro bakemba etwe abane mbagenda takwego ko bataibons baikenite tokaruoro na tuache tanare word ya chuni nara koenana so ntuaru etoro no rembura kere nyinge ntuatemete lakini ire buna riarenge tokatige chinendero chikoenana so ntogenda tachu word ya chinderero ndoro kitutu chache north kitutu chache south na bonchari mambia ritukoria mambia aramisi nkoenda tore nyaribari tore nyaribari ngoja tore na bobasi akantu akora na bobasi friday ntore bo machogo bo machogo chache na bogirango tokore igorende abana baito baende school. Yesus umushimiye kwabero kwanera igoro chibesa 167. Yes. Kolende twabeta koranga echekyo mo gavana abeta kubuga tukwa nigali kire 245. Tima tinga etobotinereliye. Chibesa gichinde initial into abugate a program yarenga form 1 na abana ba tertiary colleges echire polytechnic chibesa chiabo chigo tigara because into arwete form already into bugate chibesa a weekend on Monday nkwana ntoje form chi abana bari form 1 boniga baichori na barabu na chigoja na bari be polytechnic na chi college mbali
bache baichorie kare baichoiri na barabuchi basikyabo kibwatoko gochi ntigali ekaro korus 245 minus 167 echigo tigara bone chira chigende ase chi polytechnic na form 1s na form 1 okoba boni ga bana bakoye guchi check form 2 form 3 na form 4 all right ega tichi besi chabete kubwato kwa lituko ligoro tomanyango kire wodi rengera be konyora kire wodi konyora 5 million lakini kolende karo kwa rusiri 167 yechi tuabere tota bana 167 na chichi kogenda as form 1 and form 2 form 3 and form 4 bono ekaro kuchirusa na yechi bono irenga bono shirachi kwenda asaba na bono ego tegemea oma initially budget ya rengo kire wodi was 5 million na ego 5 million ya rego tegemea omo MCO ye omo MCO we ward yeyu odio akire kura chibese china kiata ite koenana bono buna nchenkwanire ward ya ne yabugika ward ya ne yabugika na re koenana 3 million batina etanenti nkana chichiri church polytechnic nkara menta bana va form 2 form 3 form 4 nkaina na chibese chiarenga 3.3 ekana 3.3 echina ananta bana va form 2 form 3 form 4 form 1 ni mbwate million ya bongo chikoba erororo chi polytechnic ni what 700,000 chirina atebiri na abana abako and chipigipigi na bako genda chi driving college egarwa chi driving college na butoko baka na ko chuwese icho yes umweshimiwa kitwende tkumulekera enganeye tumanyango omwaka oli wetete kyagero omwaka olia obwekeganja bose omwaka olio financial year chibese nga chabete kubwato kwa na ndirenga mwabete mo commenta around ye didi kere wodi njabwa 3 million na ndi kunyore chibese ichi tari chibese chiko kore ku chiarengo tuare ko budget chibese chigaba ne kara so to bisi egenta korte getanga ne tuaruete ntu kere tuare ko yichikora ntuaruete iranga ntoba abantu chibasari nto abana baito chibasari bakoreki because nchiarengo chiga segete chigatenniwa chibese chigachaga koriyegwa eksoeka tuachi ko iseranza tokategabana na tutanyora kendi yonsipi lakini turanyora ibasari tuaruete promise asabando baiteka tuari kuri gichikura so eka tuisa toka ranchira kitura anyora chitura raise chibese toka chaka kora saving traveling egasiekwa abindo mitoko ko chpadiem gavana agatenen chpadiem ekara tenenia tukanyore saving kur chibese chiria tukasieka chitapu gete se chibese chiara go sokera necessary abantu baria tigere tukanyara gukora saving chibese china chichwon tuare tari tangani tukararu 3 million ochakera ega tuan tukanyore demand ya renge igoro abana baito bako gana chiskuru barabange sana so tukaranchira kitoramenda na tukasieka mono cut expenses kunyara go save chibese chika 5 million per ward all right ere yake gima omweshimiwa wono tutegerete asengani ye basere singenjo na kikirenga jeito ekenene ase emambia ya bono tumanyango abaibuli mbalenga gali batutegerete asenga kia bono iga ntobwate balia babwate achintakana ntobwate balia abale babwate sino mwibuli oyomo ntobwate balia babwate kwenyara gokeiga tumanyango nabo kwane none wodi yao tumanyango kiro mworo kigwa chibese irenga ali noko semerera chikonyorase ekanu chikona na chibasari echi abo kiro mwana ngonyorare specific figure yani chibese chiri chitakortiki tamanyerere ntobwate chi committee chiri chi basari committee yekero monta ichiri form ngo endere yisaranza ya saisa ya rigereria ya chungusa umwana uyo naki tato mwabone nyare to sma mwabone nyare te nakyo konyora kwa se family ikore because abantu bari to baruseti ave committee to baruseti chinse mombari mbari so nabo bako banaro konyoro o iseranse se committee yo maito umwana uyo bya ekere bakore go chungusa ba wadi chibese chiria onye buna bono abana baba day scholars bago so much school day scholars banko go bare 3000 that's chibese so much dogo nyabago aka ni challenge iko chiakete for expenses for that term so abana abane ko non to 5 million yani 5000 as 5000 each nko atura abana bari borders alafu kogenda kuringana na case yekyonya kere need mono asanale go ikatoka kora adjustment or a committee go kora committee kare ya koride yana ne committee ne ya account is a county basari committee
nero yaenda yachigochungusa ekomiti eri eward mbuya yakorete basonyekere buya baegwa bari bataigo chikonyora list ngochera ororo na reasons pesa chiri tari chigosira bado chikorteki echibesa chiri chirororo nabo tokonyora nari nero tanyo osonyora tugoichoria osata taika goikera ninga kieria so chibesa chiri kare chirororo chons pingo bari chiri useless das eward area. Yes, omushimwe nabo kuratuira asumuruguri uri mwabete mukubwati anene mono asokwena na chibasari gochakira asokwiro gwechi form elinde otumanyia ase obwenenga abanda ochikonyora chibasari yaba mbali babwenda chakwegwa mero berike mwabete mukubwati chi procedure procedure nane okubwati goikomanya omwana oyo nabwata abaibori omwana oyo no bakabwata abaibori nkwenyara bare so onya bakwenyara oyo okora abeka kando kwa sababu tokunyara kwa chibesa chiria onyare kwa abantu bonse bibenyarete aya kurigere yore se familia no yabenyarete abana barenga bagosoma nabo tugana saa omuntu nenyarete batyo konyora kwae ekorogoke na abana abwate baraba umade buna tori kanto bwata abaibori bainherite ti abana bagoskonya abana maybe chintakana oroje abana mbara konyora michigete batari kwenyara so omuntu nabo konyora abwate enkoro yo gokonya oneto omwana oyo muira buno yoye so ekerachire goikatotema gokonyana because omwana oyo mambi nabo orari noyo obugete nga sawa mbenyarete lakini kumbe bakamigire omate bagoteba nga egekoro tukeria keroke begetae nayo komanya nga ige gokomera nje nabonda abetinyugwa so committee area egasi yabo neri yo gochunguza abagambi mbaroro because ekara no abagambi bari ba asanara abagambi chief assistant chiefs bakoendos no the church elders so nkonyoro nko bare ebo komanya nga kweri oyo nakorteki nare nidi. All right. Mwanjumurelia undizi TV ngotwane dosanga nere Richmond manani omo MCA we wodelia yabogeka astwende dosanga nere emambia yabono kole mino na bakonda kutuma amaboli yao nabo gosanga na intero kyao wetera as umtandao ito Facebook Undizi TV News Digital as ensemo area YouTube Undizi TV News na boto bwatu wetera umtandao ito www.undizitv.net astonyora chinsa emerongebere na inye amatuko atano nabere ye wiki boigo na boto makerengali kia wetera as namba ito SMS 0792192834 wetera as umtandao ito WhatsApp 0792192834 asendo chinga egatia bade kwa soimi emoroberi wensa kimambia bono Victor Omondo miyenda akatebanga tuned in ndoche boy go MC Bachelor akatebanga tukupa moja watching live with my wife Eileen Morau Moi Ananda Kefi Sobi Mutanga akatebanga watching you ndoche MC Sairo akorwa Amasago Parish akatebanga niko ndani Klaus Nyakez good morning team Insake watching you live ndoche Edwin Matagaro Brown Onchari nikiwa Estate za Nyariacho the capital city of Nyamira tuned in the world is happy to hear you Eric Osoro kutoka Kisii County akundani yomorobere wenza kendo chebo igom evangelist Esbon Gesicho watching you live from Nyanturago Ibeno na Juliet oye na bana Sherry Billard kurwa Nyansongo stage nya to ta komo chando chebo igo Justo Otimonde good morning kurwa Kisii Sports Club well represented Kevin Nyamoya watching live from Kisii town ndoche Mwalimu Edwards good morning at Undizi TV watching from Mombasa finishing my long holiday ambia my fans wa Arsenal ninajua tuliwachapa wawache kunipigia simu ninajua tulichapwa you know efani ya Chelsea danga na matenga hizo bade ko mwaka rachisimi umushimiwa na kwa biru kwaneranga mwabete mugoticha chi pipe gete tumanyango nchera kichi mwabete mugoticha chi pipe chikonye onyoranga chikwereranga chibese chi kobora chi gotaikera abamenyi be county ya Kisii na wego abaruke bali ogoneta kwaigwa omanyete chipipe nabota okonyore sauce obegete tangi obegete pipe chiko ikera amaje gose mugondo kwanyora umuntu nare munchira jirani ya toboire ya bochoire ya bekire ya outlet kuchimwaye nonde boigo ya tokana ngama charia tarigo goikera yo monyene so goikora ira no checking ayi ngoyo begete illegal connection is pipe yao orusio tiche wona goikonyora ama charia onse minute iga chibese chiringo cha chiarenge
lakini nchiare goikera muntu uri otakere gokora ki koegwa ichiare goika katika bira chiasire rororo ebindu biri byare gokoreka na bitarenge biya chibese ne chinyinge sana chiare kuriegwa osa that's why okora chinsa china mario geto kuigwa mario getaroro so ekero kuigwa mario yari yaroro manyanga asanaro muntu ya finyirwe no nayo endo finyu mwana mono toiko mwanda gera ndagera diego chemese ere kwanyora atangante chikoni uriere omuganyete ndagera mese ya chensinini na endo chabado diego chemese na etaete so okonyora ababane bari gukora kimbari kuigota so okwa endo manye obeke watchman yararia chikoni ere ne ndagera iri echikira abantu bonsi baragereramu so a problem to bugate yarengene chibese chiare gusira uchimenganye gete tarimia emenganye nero yatichwa. All right. Yesu mheshimiwa asingi tukane tikobe ko murigererio ndizi TV naro tutengerete mambi yabono obuigoro muibori okanete kumanyanga emyaka nere igete asigete kare konyora chibasari mi account ya Kisii inse yoborai boli bwabete bukurwa ro mugabana ataraba kagosoa ekoro kurigeria emenganye ego yarengi abobisa imi account ye serikali account ya Kisii barenga aba MCA mbantu kyaba mheshimiwa rabote omaete toisoko bababe usana gabana isoko gabana simbarati isoko bomubi basari ndokurwa etoko ntumwisera somo de gabana chibese chitoko nyakwana na kuchiari njiriko kose an impact chibeke uchi section ngete ye department ngete yega tochisoke riororo tori but I thank God omugabana twanyorete is the best governor kusiera atware is the best governor kusiera atware because igende tangani kora korera abantu baite gas egera kwa korera abantu baite gas kwa baire haki yabo nari nonya sago goseseni. All right. Of course abantu mararo kwa rucho nani rie kamene bare ko murukama amangana nini na benge bona bunanje amangana abantu bare ko nukare ngamarito lakini boniga abange ngo nyagwesokera bari because governor naru eto Nairobi agacha ko bori chukura ekara ko bori chukura onche I was operating in Nairobi most of the time lakini yakana naja abantu bagade ngo yo to ko mwanchukura chwesita go chakori ching ayana Nairobi lakini they are shocked noanda ega singo bakoreranda na benge governor ega asia go korekana abataruchi bari bare go benefit kurwe serikali however ekere serikali chigo change and the Onspino national government asanare ko nyorego geti omonto bare ko nyorego geti bare ko nyoba beire because interest chabo chiri bana rite useta bieri bana rite boni gatabi ite gonja ko kore kana serikali eyiroro boniga so na kikoroche okonyora mari ugia mangaro ebi ko bebindo gete bia tichetu una boni ge basari ndangantoru ete basari I'm telling you, no abantu bari barenga serikali iri ne baru etoro. They were part and parcel ye team ya go chikote ni budget. Because baro renga governor Simbarat is coming ko ba outshare ni yare. Bo no go ikabare go tumika abantu na ki kwa roche ngaba imukire ba ko bo ya ba MCA 15. We are 70 71 in number ba bo 15. So the larger number ya tigiruma na baba abange babo na ba MCA bari bakabayirororo because ba feeling abono nanga nanga ntwanyora chibese chiria tore konya ekero konya no MCA omondo akire kura ako bori naki ona serikali ngo tokonyire tikwari ge tikura ochenga serikali chiko konya tari aye ko konya abantu bari bagwakire chikura bakatwara imani naye ngo muntu bona torochora chiko to change none bintu gaiga nyarebe lakini nyora inchengo chikote banga tinda ino abantu bari barakonyo tigande konya na bosi bwanya sae na video ranyore mbiko konya Yesu mushimo tutegerete asengane yo bono tumurekere ngane ye ngane abete kwirera chibasari ye chikonyorwa aba MC wate banga 15 mba chiete asomo controller we budget bakaba otenenia budget ye na boigo okwena no bwechi base mba bwate ebirenga because kyagara toko genda asomo control we budget ocha goteneni we komo arekerenga wika control budget ebirenga biri babwata koranga mbibwato bolito ngana babote ebirenga bere ndego tangani ende utangani bire kerenga nge babwate
eba bwate kana tokor external forces chirita ko kirine style ya serikali ya korekana bari na toko baroka abantu bagotumekwa warore ekere bagotumekwa you cannot expecting una bono what was the reason of nominated MC yego jigotenia budget nga yago come in oro a chorire ko represent gender aganye department yeri ya agenda where I am the chairman achamboni na gigendo ngokorekana kiani imoerese but you don't have a reason yogo chikuisana bano naye nora aringo singo inyore ote nie budget ogote nie budget abantu mbara oseri wepara bantu mbara oseri kumache nga omuntu tete ko punishi nzimbarati you know ekero korigo ya bantu bari bonsipi they had no tangible evidence ege no mondaga de nga wodi yana chibesa tu abege tororo echirusiri nga ikwa ninga kari chibesa chikorusuwa sam ebagusanse no to gusanse no budget committee no bago toka ebara ire ebintu bya bikorusuwa budget usibuna wono tuonyo to mondaga otenna so te banga chibesa yana gete chikarusuwa bintu bya yana gete bikarusuwa there is no law boniga egoto tebinga chibesa chirioke muna bono ntu atebete kuri ringo utwarenga 39 but yakere gava na chikurigire budget because tu ataite biko kete binde tokayona biko tiki biyo tokanyona 27 million cha development kere ward plus 5 million you to achieve 32 even Nairobi ego collect chibesa chinyinge on source revenue ko hapa MCA 20 million lakini in Kisii County on source revenue tutaigo ikana target area governor said ko 32 we must thank him because ekarokori digeri no Kakamega they get 17 oh no iga Kisii County tuachire nyasao to sese ne to eri chubesage aya omuntu wasinyo pange bintu byo nga abantaba nakina ko devina kya wa MCA abande bari barengo eba chete ba bwate chi project chiri ba korete chiembeo because sharing within the award omuntu ataka chibese chirita chikubeka bintaho kwa bantu boniga achikubeka akane kwanza pending bill iri tabwate masakara bono guikira gabu ekene tu bwate committee ya pending bills injare te report pending bill ye mbiyere mbobere echiabo echiarenge chimbe bono omuntu ataka nga abeke chibese chiriyo aria achigwe akane project area. So that's where the difference came. Ekina kiro cha bantu bakugera. All right. One ekinaro abantu babwene ndakomanya. Amari yogiya abantu bari ebabege ti project chichi arenge chiembeo. Sibase chiri chibwene to buna bononje. Ndo example kyana kyabogeka. Pending bills nchi arengo. Nche paka abantu bakanchera. Bagonde out of chibase chichirororo. Tigatorete chibase njirito kwanke. Aye, o make sure to hakanirwe. Ngababori na kibinde byarenga bonongereza o mainere ne makonya. Ekera bangereza nga yobinde ne byembe byarenga byonse. We cannot pay kene kitabwati no award letter. O mondare ko imoka tubatebani gena koragendo gete. Baina bakora. So at the end of it, I don't have that money or that authority yogotebanga kana nyarebe. Ninsego korabo inchengo gende chera. Ngabano ko gende chera. Na governor chare ate nini mara because tata iti kuchu spend time chai chisa chai chinyinge kogenda CECC kogenda chikoti so you better choose bintu bibere omenye no marembe osomenye koti nkioro chayo racho bona bwo umatekera mu kwikachorenga omorembe taibo bono governor seri ko choro omorembe lakini mbere ba kama ndinga ki kama mbaya ayakana ebinde bibwati kesi baadaye tate chiko kobera kwabere governor woni ngwaro chimu igoro bate the four former governors bata kina na EACC waanza questions babo waititu wa mwangu area into bwate abane mbaradia marieta achire the four they are supposed to go to EACC but you explain na kibana ko authorize abantu kwakana pending bills sharing ineligible nkwaro yo baenda ose West Pokot I don't know West Pokot ya scenario baenda ose Samburu the governor can't pending bills sharing ineligible it forced the ngiri kuna committee ya
ya Senate Public Accounts Committee ya Senate nigereba muburi na kinki ariko rogwaka nebi wamanya kanya the same people but get baro chingi kagandrata they also want the government to fall into their trap. Yes, mheshimiwa ayo na manga gendate ime county ya Kisii asikolende totikalete asekerengeke tutara so sachinse ensemo tsemwe kuma tora molekera igoro yobutumiki bw'ekibesa ye county ya Kisii ndo abatokoranga ama tukabango iga county ya Kisii ekomochugwa anana mono igoro yobutumiki bw'ekibesa cyaya anana mono asibesa cyabete chikoira na chinyinge jijita samagenda tima tikiona bukwanderenga bono tegarara naendelea ronta ete bono ngotebi besa ya serikali yawe allocated Kisii county terikoirana nchiri gosira echiko kaba carried forward as unspent balances kwanyure meaning nabona anyorenga chigasi nchiko unaboniga work has been done egasi yakoro Kisii county all over na sama yogia yuwetare egasi baada ya korteki ekorekanete lakini what we have done is we have not paid of which by next week most of the contractors bahakanirwe because the process is nanga naboni ga bahakanirwe lakini aho de ki abantu bari batayite ko tenje ya serikali ya county ya Kisii whereby the sponsored these people ojikori kamaru bari go COB e budget yetenene amariyongi abamange abantu bange ko kora chigas but I thank those people those contractors bachite bagakora gas muna buone work has been done muntu okore gas buone tayo akanyiru no yomo but by next week ngonyororo bakanyiru chiparanjire chitigarite njera unabone paranire kuriyo nyonka oende ria manoti e parine ne tigarite because it yabwate gas yanenge nyinge umuntu unago akan chibesa next week ko that contract ankoira na are site akore chiparanjira ta akorde kubeka makarabati uja for the first time in history e para ye word e kobe kuri karabati rie balloon tidi kwa gachirwari that's what I've done in Bukika. All right. So na re ko umuntu romobe I could have told that contractor tikagonya kubeka makarabati ya chibesa chigenda soke but ntagiti tigabantu barakorerwega barakorerwe mirimo so oise gotara none word yega ega story ya nyakwa mheshimiwa sengencho ye bitango bike utugusaba toenda somo timokoromoke stima ime Ndizi TV obwansu bw'omugusi omwanchu muliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbegemo yomunwa bwekegusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuliriria